Halo guys, selamat pagi. Welcome back to my channel Unique Kebumen TV. Oke guys, kali ini masih dalam suasana angin topan level 8 ya guys. Tapi ini di tempatku ya guys. Di tempat kerjaanku di Satin seperti ini guys. Aku nggak tahu di tempat yang lain ya guys. Doain ya guys, semoga cepet pergi anginnya, hujannya, biar kita bisa tenang kerjanya di Hongkong ya guys. Doain juga buat teman-teman, semoga mereka selamat dan selalu dilindungi oleh Tuhan. Oke guys, terima kasih sudah mengikuti vlog-vlog aku. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya guys. Bye bye, terima kasih. Kakiku menggapai bintang di langit.
Ini aku lihatnya dari kamar ya guys, dari kamar.